Hanifah langsung apidato nganèka lambâ' è Madhurâ. Apa? Alako-lakan, nompa' sepeda KZR. Bân binè, atong ta-perotong è kantor ngangghuy dus. Sapa ngoca' juwâl ghânta', ro? Apa juwâl ghânta', yo? Yo, la ongghu. Juwâl ghânta', yo. Ghâbây pakanna sapa, yo? Oh, mano'. Mano' rèya. Ya Allah, wa' la yoker kana'. "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Hadis ghânèka. Allah itu tidak pernah mengutus nabi kecuali ngowan embi'. Dhâddhi nabi, lho. Manusia paling mulia. Adâ' sè molja'an tèmbhâng Nabi Muhammad. Ngowan embi' kita masa' gengsi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya Al-Habib Mustafa Al-Khirij, sè dhâri Malang, sè ampon bubar, malar moghâ beliau èparèngana salamet. Tor èlmo sè ampon èpadâpa', malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ulama, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè akompol è pasemowan molja è malem arè samangkèn sè malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Tahun Baru Islam 1445 Hijriah. Sè molja sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan èadhinè sareng Allah kaangghuy bersama alaksana'aghin sèttong kagiatan sè ka'dimma kagiatan ka'dinto parlo èdhi'-odhi'in sareng kaulâ bân panjhennengngan mènangka sebagai pembuktian dan sebagai pengumuman bahwa identitas kita adalah orang Islam. Salah satu sifat manossa ka'dinto adalah pasti bangga terhadap kelompoknya. "Kullu hizbim bima ladaihim farihun." Dhâddhi, setiap kelompok itu pasti akan bangga terhadap kelompoknya. Bilâ ghulâ bân panjhennengngan justru bangga terhadap kelompok lain, berarti ka'dinto ghun sop-nyosop. Tapè bilâ ghulâ bân panjhennengngan bangga terhadap kelompok kita, berarti kita memang betul-betul beridentitas. Bânnè ghun pèra' Islam KTP malolo, tapè memang lowar dâlemma ora'an dârâna tolangnga ka'dinto adalah Islam. Malar moghâ dhâr Islam terros. Dhâr ta' lè-ngallèya. Anapa para rabu? Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, nasib keimanan kita ka'dinto betul-betul harus dipasrahkan kepada Allah. Karena sè andi' atè ka'dinto Allah. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nalèkana sholat, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èparèngè sèttong du'a, "Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Wahai Zat yang Maha Membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik. Tetapkan hati saya atas agamamu, ya Allah. Karena terus terang, para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, nasib ka'dinto ètantowaghi di akhèr kaulâ. Maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ghi' ta' èpangghi. Akhèrra ka'dinto, khatimana ka'dinto, napa husnu, napa su'u. Malar moghâ husnul khatimah. Karena ka'dinto para rabu ndak ada yang bisa menjamin. Dhimèn bâdâ ulama sè ta' bu-ambu nangès. Pas bâdâ santrèna mator, "Ya Aba Muhammad, alaika birraja, fa inna maghfiratallah awsa'u min dzunubik." He Kèyaè, Aba Muhammad, ta' langkong panjhennengngan jhâ' nangès malolo. Pabânnya' pangarep ka Allah. Pangaporana Allah, rahmat Allah ka'dinto ghi' lebbi luas tèmbhâng dhusana panjhennengngan. Maka kemudian kèyaè ka'dinto madhâbu, "Engko' sè èkatangès rè bânnè urusan dhusa. Engko' ghu'-lagghu' mon matè buk-tebbuk karena dhusa resiko. Berarti konsekuensi logis. Tapè bilâ engko' dhâggi' matè rè ta' nyambi iman, la padâ arepan polè. Padâ bân HP ècas adâ' remma mon jhât la baterena sowak." Bhender? Ta' maso', la 2% malolo. Ngaghâ'-ngaghâ' ollè 50% toron, brek, drop polè. Maka kaulâ bân panjhennengngan arepannya adalah, mon ghi' iman ka'dinto ghi' bâdâ, abâ' makè alako dhusa rèken toron, èyangkus. Ka'dinto bisa yazid, ghi. Karena pajhât iman ka'dinto al-imanu yazid wa yanqus. Ongghâ toron, ongghâ toron. Kèng bânnè, wah, eret-eret kadhâ' ghi' buru, ghuru. Orèng èpamatè, yâ. Aro bânnè rèng ghâtè ghi' buru, ghuru. Matè'ana. Bânnè la. Ma' sara'an bân atowop. Dhâddhi makè èjâgâ jhâ', wah. Bânnè sakè' kabbhi. Ètheng-rètheng. La haula wala quwwata illa billah. Sènga' mon ngambâ' kèyaè, jhâ' sapanèka polè. Allah ongghu. Kaulâ ta' èpanyaman neng-neng. Jhâ' arapa kè ngacaro kabbhi jhâ'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè parlo èkaghâli adalah mènabi baterè ka'dinto ghi' bâdâ, nèka ghun karè parlo ècas. Carana ngecas nèka cem-macem. Èngghi ka'dinto nga' mangkèn bânnè ngecas, nyam. Dhâddhi mangkèn ka'dinto ngecas kaulâ. Malar moghâ ongghâ'â. Baterè dhâr ta' rosaka. Malè bisa 20%, malè bisa 30%, malè bisa ghu'-lagghu' bisa 100%. Marè ècas, terserah pamakaian. Mon pamakaina sèpa', ta' patè boros, ta' mainan Facebook, ta' mainan TikTok, ta' lekkas rosak. Kèng mon pas ghânèka èkamaèn kabbhi semua aplikasi, satengnga jam tadâ', cas polè. Nah, salah satu fungsi dari pengajian ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto èkarangkèng. Bân pangajiân, mangkèn panèka èkadhâli, ètalè'èn, kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan sè bisa istirahat alako dhusa selama kita bâdâ pangajiân. Dhâddhi nèka mon pangajiân nè sajam satengnga, berarti sajam satengnga kita ndak berbuat dosa. Dan ini mahal loh, Pak. Karena kebanyakan ka'dinto bi-nabi di luar pengajian, è luar majlis, camporan. Bisa maksiat, bisa ta' maksiat, bisa ta' maksiat, bisa maksiat. Kong-langkong mangkèn di zaman yang sudah canggih kaya mangkèn panèka, ghi panèka mon dhâddhina. Maka dari panèka ghulâ bân panjhennengngan harus bisa hadir semampu kita ke majelis-majelis sè ka'dimma ghulâ bân panjhennengngan èkarangkèng sè ta' alako dhusa. Majelis ponapa, Kè Musleh? Salat berjamaah. Majelis, kok. Majelis. Ma' èkoca' majelis. Iyâ kan ju'-toju', Kè. Kan ghânèka kompolan, Kè. Kompolan sè masalamet. Pondhuk. Kan kompolan nyamana. Jadi tempat-tempat yang seperti itu. Atau dalam istilah sè lebih spesifik lagi, nyarè embiyan nèka bun-kebbhunna sowarghâ. Nga' mangkèn bun-kebbhunna sowarghâ. Raudhah min riyadil jannah. Ghulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto para rabu, èngghi ka'dinto. Kita ka'dinto narta' bi riyadil jannah. Narta' fi riyadil jannah. Amba mangkèn nèka, nyarè rebbhâ. Ngakan mangkèn. Ngakan ponapa? Èlmo sè èparèngaghi sareng Habib Mustafa, sombhângan sakonè' dhâri ghulâ. Sakonè' jhâ' ngampong kanto. Nemmo temmo marèn. Kan sè konjhâng kadhu sè kassa' jhâu, abit lo lè 2 taon. Bi' ghulâ sanggu semma', mangkana oleng. Dâ' emma' arè can ghulâ. Sè ngonjhâng è roma semma' bhunten nèko. Iyâ, jhâ' ghulâ makè co-koco mon è Jember bisa, jhâ' la kaloppaè kabbhi ghulâ. La abit ghâllu tadâ' è Jember. Iyâ, dâ' emma' arè can. Ngara ghulâ pernah onjhângan kanto sè bisa pernah ta' hadir, èngghi? Èngghi, saporana sè keluarga ghulâ di rumah sakit, kan? Yâ, biyasa, jhâ' pegghel. Iyâ, ma' bâdâ rèng ghering kènèng bâk-rembâk, nè. Pon, sè pentèng ghulâ mangkèn niat nyerra otang. Pon, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Ka'dinto amba kita. Kita nèka ngakan mangkèn nèka. Adhâ'âr. Mangkana bâdâ ulama dhimèn mènabi lastarè mèreng pangajiân, lastarè ngèdingngaghi pangajiân, lastarè ngajhi ka kèyaè, ka masyayikh, langsung du'ana persis bân du'ana orèng marè ngakan. "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Bâdâ sè marèksanè, "Ma' du'a ghânèka sampèyan jhâ' ta' ngakan?" Bâ, ghi' buru. Ngakan apa? Bâ, èlmo. Itu adalah makanan rohani kita. Karena kita itu terdiri dari dua unsur. Unsur kasar, unsur alos. Jasmani, rohani. Rohani kenyang ghulâ mangkèn marè pangajiân. Karena alhamdulillahilladzi at'amana. Iyâ, mon ta' maso' è kabâlâ, Ka'. Kan begitu. Èlmo ka'dinto kan aèng. Mangkana sampèyan mènabi amèmpè aèng, ka'dissa' rata-rata èlmo. Mangkana aèng nèka ngodi'in, gitu loh. Jadi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Ini, "Kulla syai'in hayy." Hayy, odi'. Jadi, mon hayy nèka odi'. Hayy. Ghuru odi' berarti. Saya jadikan, kami jadikan itu setiap sesuatu itu dari air. Setiap sesuatu yang hidup itu dari air. Kaulâ bân sampèyan nè sè odi' kan dâri aèng, kan? Sè ghâdhi napa nèko? Bâi. Mangkana kaulâ bân sampèyan kan ta' ollè bong-sombong. Mon sombong ètegghur bân Allah. "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat tara'ib." Dâ' emma' ma' bong-sombong. Èkaghâbây dâri apa? Aèng mannè. Bâceng. Kèng nyaman. Mon ta' nyaman, èpakalowar malolo, man. Bukan kaulâ bân ta' jujur. Bâ iyâ mon ta' nyaman akabin, ya. Bhunten, ghi' apana? Ya, apa? Potton, ghi', ya, potton apa malah, malah. Nyaman. Pangoca' ma' rusu, ghi'. Ngoca' apa, kaulâ? Nyok-nyok, ghi', enten. Kèng bâji' orèng. Ma' dhâddhi dhin orèng jhâ' dhin dhibi' kèkèr ka sarong èsessangos malèngot. Mon nyessa sampèyan, orèng kadhâng bâgi binè sè nyessa. Ta' iyâ, yu? Sampèyan sè nyessa. Sala sampèyan la dhâddhi korban. Paghi' soro nyessa, bhender, yu? Mandhâ', bân. Nah, ta' bisa jawab, la. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ bân sampèyan nè dhi aèng. Ngghi? Kita itu juga, unsur tubuh kita itu yang paling banyak air. Mangkana mon korang aèng, bhâi koca' dehidrasi. Kekurangan cairan. Betul? Mangkana, mon bâdâ orèng andi' roma, semma' bân songay, bânnya' aèngnga, somor nèngkè', kèng kalowar aèng. Pas ternyata para rabu aèngnga jernih, ghâruwa makè ghi' ta' maso' ka akhèrat, sowarghâ la. Bâ sowarghâ. Kaulâ sè è compo' nèka santrè, adâ' abina aèng. Mellè, wis, aku gratis mellè. Atangghiyân. Sampè' lèma' saarè, lèma' tangki, 10 tangki. Ghi' ghânèka dâri aèng ebburan, ebburanna la lèma'. Pas ghi' ètambâi aèng tangki. Apa bânnya' abi'ân? Nyabi'ân. Apa ghân biayana aèng bârâmpa? Dhinèng santrè mon mandi, bânnè mandi biyasa, terro ka dhing-jeddhing èpandi'i. Ta' èman sakalè, jhâ' ta' noro' mellè. Èghighirna jhâ' rèng, èghighir tako' ambu. Dhâddhi èpatè'è, ta' èpatè'è sakalè kadhâng, pèt. Aèng nèka sowarghâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mènabi maso' sowarghâ, pas diibaratkan oleh Allah, dijelaskan oleh Allah, "Tajri min tahtihal anhar." Jadi, mengalir di bawah sorga itu adalah sungai-sungai. Jadi, aèng bâdâ jhât sowarghâ. Mangkana, yu, sampèyan sè la tobu dâri aèng, sokkorè. La jârèya. Sampèyan pèkkèrra ka kassa malolo. Padahal ghulâ jhât ka kassa kèya. Sanèka, yu. Sampèyan kan tokang ra-kora. La jârèya. Mara jâwâb. Sampèyan kan tokang ra-kora. Rowa. Tokang sa-sassa. Sè èkabhuto ghânèka napa sampo napa aèng? Iyâ, maghi lèlè ghâghellâ' bhâi. Empèyan mon jhât sè èkabhuto panèka aèng, para rabu, berarti empèyan panèka, mon bânnya' aèng sè bâdâ mangkèn panèka, è kanto nèka mon ca'èpon dhân ghulâ, alhamdulillah, panjhennengngan nèka para rabu mangkèn nèka ollè sowarghâ kèng èsabâ' nèng Mumbul, bhender? Èngghi. Sowarghâ kèng sè bâdâ è Mumbul. Malar moghâ sampèyan tarmaso'a sowarghâ sè bâdâ nèng akhèrat. Engko' sarè. Dhâddhi ghulâ sarè ghulâ, ghu. Tako' ghulâ ta' tatemmo bân empèyan. Sarè ser-ser. Pola mè' ètemmo è bâbâna perrèng pola. Rèng kanto nyaperrèng. Teret ghulâ, Bang. Wah, ngoca' sampèyan, marè ngakan, Kè. Enten ghi' ta' ngakan. Torè noro' ghulâ, sanèka. Kèng jhâ' ngoca' èngghi, tako' empèyan sè cècèr. Kèng insyaallah mon empèyan enten salamet. Laèn pola. Laèn, laèn potongan. Potonganna empèyan, anu, sepa. Sepa. Malar moghâ terrosa sepa. Empèyan nèka mon can potongan, sepa salpa. Sepa, insyaallah, jhekjhek lagghu' sowarghâna. Kèng ghulâ bâdâ sè matorraghi ka sampèyan, siap? Siap? Bâdâ tello' kalakowan empèyan jhâ' dhingghâllaghi, terutama nèng è zaman sè mangkèn parappa'na salbut. Wa qala ba'dul arifin, mèlè maso' sowarghâ, yo. San-mèsan sepa bân salpa. Wa qala ba'dul arifin, "La anfa'a fi hadzal zamanil ma'kus al-mankus min thalathati asya'." Tidak ada yang lebih bermanfaat di zaman yang sudah semakin terbalik-balik, sebagaimana judul sinetron Dunia Terbalik. Dhâmma, Jo. Jhâ' kocok, kocok. Dunia terbalik. Sè samangkèn ka'dinto dunia ampon terbalik. Tidak ada yang lebih bermanfaat daripada tiga pekerjaan. Kaulâ tanya ka sampèyan. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan nèka maso' ka zaman lik-tabhâlik, ta' ghi? Bâ'-bâdâ'â mangkèn na'-kana' nèka bângal ka rèng towana. Lah, jârèya ko' jâwâbhân sè sèpa, jâ. Mon sampèyan ngoca' bâdâ, sala, Ka'. Bânnya'. Bâ'-bâdâ'â lakè'an tako' ka binèna. Makè engko'. Bâ', sampèyan mon jhâ' ta' tako', ta' la binèya, Ka', lebbi dhitong, ta' ghi? Jârèya tako' sampèyan. Padâ bân kaulâ, iyâ nang. Sampèyan nako', iyâ la. Jhukemmè, ghi. Aroghâna èrasanè. Tako' nako'è, buru langsung. Pon, bhârengngaghi. Allah. Bâ'-bâdâ'â mangkèn panèka morèd otabâ santrè korang ajhâr ka ghuruna? Ta' la tabhâlik. Dhâddhi mangkèn nèka zamanna orèng, berarti mangkèn nèka zamanna tello' lakonè. Jhâ' nya'-bânnya', tako' dâlla ta' èlakonè. Sèttong, kasratul istighfar ana'al laili wan nahar, pabânnya' maca istighfar sèyang malem. Astaghfirullahal'adzim. Astaghfirullahal'adzim. Lanjhâng ghâllu, Kè. Astaghfirullah. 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 Enga' Rotibul Attas, kassa'. Astaghfirullah. Ghellâ'. Astaghfirullah. Rotibul Attas kan begitu, kan? Astaghfirullah. Astaghfirullah, kan? Ini astaghfirullahal'adzim. Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas adhâbu, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Tadâ' adhimma. Mon kèng jhâ' ghâ'-pegghâ' polè, rè. Astaghfiru. Lah, ta' teppa' kapan-kapan ongghu. Otabâ, "Astaghfirullahal'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Otabâ èbâca, "Astaghfirullahal'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Padâ bhâi. Jhâ' ta' sala. Ta' kèra maso' ka polisi, itu. Adâ. Bâca kènè. Lanjhâng ghâllu, Kè Musleh. Ghilâ ghânèka pon astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaulâ ta' onèng nyama aca Arab. Madhurâ. Mumbulân rè. Dhisa apa rè? Jhât Mumbul nèka. Umbul. Umbul. Aja Madhurâ. Umbul. La haula wala quwwata illa billah. Oh. Jawab. Ta' bisa ngalèng, mon, Ka'. Jhâ' bâ-majhâbâ, mon, cè' Madhurâ, ya. Dari mana, Mas? Dari Jember, iku. Jember mana? Ombul, iku. Oh. Ya Allah, ta' soro'na ra-ghârâ. Bân ma' ghi' bârâs, bân, Nom. La haula wala. Èpatabâri mondhuk è roma, ta' mondhuk. Iku lè èpatabâri soro mondhuk è roma. Alhamdulillah. Tatemmo polè. Namana sampèyan kènè, kan, Nom? La bâlâ jhughân. Kamma calanana sampèyan? Ka roma calanaan jârèya bilâ jârèya. Dâ'emma, Nom? Dâ'emma, Nom? Calanana, Nom? Bâdâ è romana? Bâ'-sabâ'. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, rèng seppo ghi' cè' sehatta, yu. Ghulâ bâ' bisa'a towa ngambiyan, Nom. Du'aaghi, Nom, ter lanjhâng omor ghulâ, Nom. Ghi, ter Bapak. Ngartè, mbiyan. Acara gonceng, mbiyan, Nom. Pon, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Anu, ghulâ nga'è lèrèk bi' ghulâ molaè ghulâ. Abâ' ta' rèng sè ta' ka roma sè pamondhuk ka roma, ko' rèng. Pa' Serem yan, mon, mon. Pa' Dim. Iyâ, Pa' Dim. Besti, rèng kana. Allah, besti, besti. Arè sako'-perko' engko' ghi' buru-buru. Ayo col kabbhi. Orèng. Ayo ora nge-smackdown ro. Kèyaè rè lemmes, Nom. Ayo perko', aduh, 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 ya Allah. Para' potong kabbhi kok gitu. Lah, para' ta' mèlo binè ghulâ. Pon, istighfar. Panjhennengngan ka'ènto sè ka'ènto, ghulâ tanya ghi. Panjhennengngan ka'ènto akalambhi sè èangghuy, nèra sobbhân sè èangghuy. Kan marè sessa. Lèro istighfar, ro, Ka'. Istighfar. Mon la marè sessa orèng malè perna apolong, lè ta' cè' bâuna, bherri' parfum, Pak. Otabâ ghuy-ghuliran dâ' rowa. Napa, ghuru? Sè nomer duwâ'. Wa katsratus shalah 'alan nabiyyil mukhtar. Pabânnya' maca shalawat. Ro'om, Pak. Huh. Ghenna. Sèpa. Ghântheng, Pak. Arèya. Ngomong doa apa, no? Yâ, jhâ' bhândhing bân nèka, kè. Arè katoronna Kanjeng Nabi rèya. Arè asli katoronna Kanjeng Nabi Muhammad, Habib Abi Mustafa Al-Khirid. Arowa padâ katoronna Nabi kèng bâk awwal, Nabi Adam. Padâ kèya katoronna Nabi kèya, kèng bâk awwal. Nabi Adam. Kan ta' toman mabâdâ reuni ghulâ. Oh, pas bâdâ perkumpulan Bani Adam, bârâmpa orèng. Ta' pas osa onjhâng sadhunnya. Maghi sokkor osa onjhâng. Mon nèka jelas. Habib Mustafa Al-Khirid. Malang. Nèka dzurriyyah Nabi. Lho, ate temmo. Jhâ' ta' sè, Kak. Bânnya' ghellâ' nom padâ bân bânom. Padâ. Padâ katoronna, padâ katoronna Nabi sè bâk awwal nèka. Yâ, la dinah, Kak, yâ, neng ta' patè anu. Mon nèka Al-Husaini. Mènabi è kèyaè kadhi temporan apa, Al-Hasani. Dhâddhi katoronan dâri Sayyidina Hasan. Mènabi beliau nèka katoronan dâri Sayyidina Husain. Dâri para masyayikh-masyayikh Wali Songo ghuru katoronan dâri Sayyidina Hasan. Nèka Sayyidina Husain. Apa? Ya, Pan Mardima, Pan Mardimo. Ya, padâ bân ghulâ. Ya, ghulâ rèng Tisari, Kak. Apa ghulâ ta' rèng Jenggawah? Rèng Jatisari, ghulâ ka Jatisari, Kerajaan, Kecamatan Jenggawah. Padâ bân empèyan. Padâ ta' ètemmo loloncur. Ghulâ nèka Muslimah nèka ana'na rèng tanè, kèng akabin ka Madhurâ. Èngghi, alamar pottrana kèyaè. Ètarèma. Aw, sèngko' ta' saktèyan bân pananti. Lawa-lawa. Kèng wa ghulâ kala nyok-nyogi, bro. Èngghi. Dhâddhi, omong beliau Al-Husaini. Kèyaè Temporan, pas kamma kasoè kèyaè pesantren kanto nè, Al-Hasani, dâri Sayyidina Hasan. Ghulâ pon mèyan, èngghi, Pan Mardina, Pan Mardino nè. Iyâ, la din. Iyâ, bhender. Masa' èdingngaghi. Masa' ghulâ bân sampèyan lambâ' bisa mèlè, kodhu kalowar dâri eppa' bân embu' sapa? Apa? Wala-wala, sampèyan. Mon padâ mèlè, padâ terro dhâddhi mèlè dâri sè mapan. Kèng lè pakalowar dâri Pan Mardino, Pan Mardino. Iyâ, bhender, ma'. Maso'a polè. Ta' bisa la, Ka'. Syukuri apa yang ada. Dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Apalah kita mau berpikir sesuatu yang memang sudah terjadi? Betul? Wong kita mau menjadi apa, kita tidak bisa menentukan. Hanya Allah yang bisa menentukan. Kalau hidup kita sudah tidak bisa kita tentukan. Kita harus lahir dari ibu siapa? Kita harus punya ayah siapa? Apalagi kita mau berpikir masa depan kita mau bagaimana. Jhâ' rèng bâ'-abâ'na odi' bhâi kita ta' bisa mèkkèr. Lahir dâri eppa' embu' ta' bisa mèkkèr. Masa kita mau berpikir yang ke depan? Manyerra lako. Hei, arih nafsaka minat tadbir. Sènga' sampèyan, paistirahat pèkkèrra, jhâ' malolo kèr-mèkkèr. Lè bâdâ Allah sè mèkkèr, bâdâ Allah sè ngator. Mudabbirus samawati wal ardi ka'dinto Allah. Ghulâ bân sampèyan bânnè mudabbir, mudabbar. Allah sè mudabbir, rèng mombol panèka sè mudabbar. Allah sè ngator, rèng mombol nè sè èator. Jhâ' lè tabâli, jhâ' tor-ngator Allah. Bhender? Jadi, ghulâ bân sampèyan ini diatur oleh Allah, harus pasrah kepada Allah. Mudabbir Allah. Napa ghulâ bân sampèyan noro' tor-ngator, jhâ' sampè' mangkèn ta' bisa ngator? Kita bisa hanya rencana, betul? Bisa berencana. Endingnya, terakhirnya, itu Allah yang menentukan. Kita ndak tahu. Mangkana kita hanya dharma kun beda usaha. La usaha. Penentuan dari Allah. Bu, mon can sè nyarè jhudhu, dâlâ nyarè ka Jember, nyarè ka Ambulu, nyarè ka Lumajang, nyarè ka Pasuruan. Ah, ollè dâ' adâ'na romana. Tèngghi, Ka'. Nyarè dâ' adâ'na romana. Bâdâ bâ ngoca', "Jhâ', ko' ta' akabin bân rèng Jhâbâ, ko' ta' tobhât Jhâbâ. Akabin bân rèng Madhurâ bhâi." Ambo, bâ ollè mattowa rèng Solo. Binèna rèng Solo. Padâ ta' bisa ngator. Wong ghulâ can asal, jhâ' rèng ghulâ lahèr è Jatisari. Rajâ bâdâ è Paiton. Apa ngalto ka Mekkasân. Dhâddhi ghulâ nèka Jember ta' apal, ten pon. Jhâ' ghulâ dâri sè bâdâ è Jember kellas sèttong sampè' kellas 6 SD. Marè sanèka nèka Paiton. Dâri taon 87 sampè' 97. 98 mangkat ka Madhurâ. Sampè' satèya rè. Pas cè' pernah nè, jhâ' rèng èberri' kanca. Kancana bâk pèlak. Cara menerima bola ro rè. Ya, mayu terros. Mangkana ghulâ bân sampèyan ndak bisa. Nga' ghulâ mangkèn panèka. Nga' ghi' buru dâpa' ka kanto. Sapa yang menentukan? Wong Allah. Kita ndak bisa berusaha. Kèng ghun la mangkat la noro' sepeda motor. Ta' tao jhâ' dâ' emma. Jhâ' èbâdâ emma. Bâdâ sè pentèng la dâpa' ka kanto. Ah, perrèng malolo. Wah, rammè gara-gara èlmo. Tèngghi. Gara-gara pangajiân rammè. Apa mon lem-samalem, dimma sè pas tèra kadhârè. Mon ta' kèng akanca bân berrit. Tapè berhubung nèka ollèna pangajiân, Banjari bâdâ. Ghâruwa, wuh, mellèyan apa, sampèyan? Es bâdâ. Wawal juwal main-mainan bâdâ. Wah, marè la bellè. Kor la kenceng sè andi' pèssè. Jhâ' kala jârèya majâr. Bânnya' maca sholawat. Èngghi? Berarti aparfuman. Sella kalambhi la bersè aparfuman. Ètarèma makè bân sèra bhâi. Kèng sè terakhir, jhâ' ghun akalambhi malolo. Jhâ' ghun pabersè malolo kalambhina. Jhâ' ghun ro'om malolo kalambhina. Dâremma, harus ada aksi bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Apa? Yang ketiga adalah kasratus sadaqah fi sirri wal ijhar. Pabânnya' asadhâka è dâlem kabâdâ'ân ghânèka tek-ngètek maupun paddhâng. Papaddhâng sadhâka, ndak masalah. Setuju kaulâ. Setuju. Molaè bisa ètèro bân orèng. Pangoca' kan ta' ikhlas, ghi. Oh, ma' bân ta' ikhlas, ya. Ikhlas ghânèka kasokanna Allah. Sè onèng ghun torè la alako, ta' osa bahas. Jhâ' rèng ikhlas ma' ikhlas, ta' ikhlas. Ngoca' ikhlas berarti perpan ta' ikhlas. Dhâpon Sayyidatina Aisyah, abdhina terro matora ka'dinto. Napa? Sèra orèng bhâghus. Yâ mon perpan nganggep jhâ' abâ'na ta' bhâghus, la bhâghus. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Bhunten, kaulâ ikhlas," perpan ta' ikhlas, bro. Sampèyan mon asadhâka ka masjid kanto panèka. La bâdâ pembangunan, la tolès, 2 juta dâri kaulâ, Ji Mustafa. Ollè yu mamaghi, Ji. Mamaghi parammè. Ji Mustafa 2 juta. Sè nga' ta' ikhlas, Ji. La toro' jhâ' pèssèna kaulâ. Yâ ta' ikhlas kan kaulâ kèya sè rogi. Ikhlas ghi mana pacan kaulâ nèpon. La baca. Jhâ' makè ètolès hamba Allah, pagghun yu mamaghi kèya. Dâri hamba Allah nèka 2 juta, atolè, arongko'. Apa kèya? Bi' kabâlâ. Nantè sè ikhlas 1000 ghâruwa. Bilâ sè marè? Dinah makè ta' ikhlas kor 2 juta, Ka'. La bisa madhâteng bâta. Ta' la bhender? Bhender? Enga' ghulâ nèka pidato can orèng, ta' ikhlas, ta' ikhlas. Iyâ, la dinah. Ma' embiyan sè ngurusâ ghulâ. Orèng nèka kèyaè mon ikhlas, ta' osa atabisi. Iyâ, mayu adhârâ. Mèn bang ngoca', "Oh, berarti empèyan nè memperkaya diri." Ghulâ sè dhâ'âr nèng è compo' santrè 1.500. 1.500. Dhâddhi ghulâ bân arè 3.000 adhâ'âri santrè. Mon ta' parcajâ, panadi monèng. Mon ta' parcajâ ka compo' empèyan lagghu, ghu-lagghu, palagguin, è ka'issa' ampon antri, na'-kana' sè adhâ'âr. Adhâ'âri. Èngghi, Ka'. Mangkana, ta' osa bâk-nebbhâghân orèng. Shahibud dar adra bima fiha. Sè andi' roma sè lebbi tao èssèna roma. Jhâ' bâk-nebbhâghân romana orèng. Ta' la èsep. Bânnya' orèng nè mara ghun dhâng-kadhâng mara rabu bâk-nebbhâghân roma è lowar rowa. Jhâ' ta' tao ka èssèna. Betul? Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' ollè tinilitiyân orèng. Jhâ' dhâddhiyân jasus. Jhâ' dhâddhiyân intel. Mon intel ghuru para rabu, maaf, ghuru jhâ' tugas dhâri kepolisian. Tapè mon ghulâ bân sampèyan bânnè intel. Tapè ghulâ bân sampèyan harus lebih sibuk memikirkan aib kita sendiri daripada aib orang. Kèng mon dâlâ abâ' nèka mèkkèr aib abâ' dhibi', sampè' dâlâ sibuk aib abâ' dhibi', dâlâ kaloppaè aib orèng. Iyâ mon nyarè salana orèng. Empèyan ghân ngabâs bhâi satengnga jhâm lè temmo napa salana. Bhender? Empèyan, coba, YouTuber, ollè berapa menit? Berapa, Na'? 41. Empèyan ghân 41 mennit bhâi molaè ghellâ' mon lè temmo salana ghulâ. Conto, lorè. Apa ghunana Kè Musleh nyambi surban mon ghun èsabâdhâi? La sala. Yâ, arapa sè andi' surban? Yâ engko'. Sè mellè engko'. Èsabâ' dinna', yâ ta' apa can engko'. Lerres ènggi, Pak. Mon ghi' jadi sarè salana napa? Yâ, mon orèng panèka pajhât èdhâsarè kèng lakar bâji' dâlem atèna, sè èkabâji'in sampèyan makè alako bhâghus, padâ ka jhubâ', Ka'. Betul? Wa ainus sukhti tubdil masawiya. Pandangan orang benci itu pasti akan menampakkan kejelekan orang yang dipandang. Padâ bân orèng nangghâ' parkabinan, pandhengnga tatangghâ sè bâji' ghâruwa, salamana Allah. Èparajâ makabin, èpasèpa'. Padahal kan pèssèna dhibi'. Ta' ollè ngèco', ta' ollè ngènjhâm. Ngènjhâm iyâ majâr. Betul? Wong kuwadhi mapan, terro mapan bangun. Wuh, ta' karè. Iyâ, mon jhâjhâ malolo. Sala la. Di-budina pas ta' patè ajhâng-onjhâng. Nè'-kènè' onjhângnga. Pangoca', "Engko' rè dhu popona." Mè' pas ta' èonjhâng. Sala la. Bhender? Nah. Onjhângan dheng-seddheng, pangoca', "Oh, mon jhâjhân dâ' rèya ma' ghi' èpakalowar." Jhâjhân mapan, onjhângan la dheng-seddheng, acara la ta' patè rajâ, la biyasa. Sè akabin ènilai. Mon ghun dâ-padâ celleng dâ' iyâ. Dhu ma' nyarè ka jhâuna. Nyarè yombul bânnya'. Madhâlâ ngolak kalowar. Bhender, bhender, bhender. Kèng ta' langkong. Embiyan la kodhu asorot siap. Karna bilân bâdâ orèng acabis ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina ta' èpanyaman neng-enneng bân tatangghâ. Abdhina ta' pernah èkennengngan samangkèn. Abdhina terro nyarèya kennengngan, kèyaè, sè tatangghâ ta' patè bânnya' bânta." Bâdâ. Èterraghi ka kobhurân. Ya, neng dinna', abângon dinna', ya. Tatangghâ è dinna' rè adâ' sè tomana bhânta? Adâ', adâ'. Dhâddhi neng dinna' bâ'ân. Bân makè paha bângkangnga. Adâ' bebas dinna'. Palèng bân ghun èsangghu tokang lètrèk. Aduh, males, ah. Ma' modi aghellâ' bân, Cong. Dhâddhi bân è dinna' rèya jârèya la. La neng dinna' pasèpa'. Bân soghi ta' kèra bâdâ rèng arasanan. Bân ta' andi' ta' kèra bâdâ rèng arasanan. Bân ta' kèra pernah èonjhâng mantan dinna' jâ. Adâ', adâ' parlo. Ta' kèra lowang bherrâssa bân jâ. Kecuali kèng bân bâ nangghâ'â, bâ'ân sè matè, buru. Berarti, pajhât, sè bisa marammè itu karena memang kita berbeda. Hei, kita itu jangan pernah antipati terhadap perbedaan, karena kita ada itu memang karena kita berbeda. Betul? Kita kalau antipati terhadap perbedaan, apa kita tidak mengakui bahwa kita ada sebab perbedaan? Nèka mon pas lakè' kabbhi rè, kè. Dhâddhi apa? Dhâddhi ghâlâta. Binè' kabbhi. Dhâddhi apa? Èbâdâ remma'a. Ya, gara-gara berbeda lakè' binè'. Arèya. Ngremmet, Pak. Kajâ' rammè. Jadi, kita jangan pernah antipati terhadap perbedaan. Karena kita ada sebab perbedaan. Bu serro, Ka'. Mon katerrangan kantha rèya ta' ngècèr, jâ. Ngopaè malah, malah. Candul Mawi. Arè ollèn kat sepakat, ya. Pon. Jhân sè wa-towa apa jhân Kè Muslim. Ghi' ta' tèdung, yu. Enten, ghi, terros. Ya, ghulâ jhânjhi sajhâm, Pak Ambu. Bâh, ko' andi' acara lagghu'-ghu-lagghu'. Sampang ngabbher, iyâ, mala-mala. Ko' ghi' ta' andi' èlmona, ghi. Ajhâr ghi' ta' marè. Dhâddhi, ko' lagghu' mon la sèpa' tao ngabbher, makè ennem samalem, ayo. Ta' osa pawai dâ' iyâ, ro, jhâ' ngaghi buru. Srek, temmo dâpa' ghi. Ghân ghi ajhâr ghulâ ghi. Insyaallah, bisa èlang. Enta ko' pas ta' bâli polè. Ora, Bu. Aduh, ya Allah. Ma' lebur. Lebur ghulâ neng kantor, èghep-panganggep. Kor jhâ' ko'-reko' polè ngaghellâ' rono. Sel tè bi' kopèng men-men. Pon. Para rabu. Sè terakhir ghulâ bâdâ sè matorraghi ko' kabbhi panèka. Empèyan bi' ghulâ duwâ'âghi, yâ. Dhâr dhâddhi rèng ontong kabbhi. Dhâr dhâddhi rèng bhunga kabbhi. Dhâddhi orèng sè tekka hajhât kabbhi. Anapa ghulâ ma' mator nganèka? Sanèka, Ka'. Lanjhâng omor penting, sehat penting. Kè mon ta' andi' apa, posang iyâ mana. Apa sala, deh, sala. Mala pola. Bhârengngaghi. Makè iman terancam mon ta' andi' apa. Bâ, ma' sanèka kèn. Bâ, empèyan ta' ngèdhing kabhâr jhâ' kadal faqru ayyakuna kufran. Bahwa kefakiran itu mon ra-sara ghâllu, ghuru bisa dhâddhi kafir nèko. Anapa? Abâ orèng-orèng mon cè' fakirra, iman ta' patè kowat, pas bâdâ rèng aberri' pèssè, apinda makè aghâma jhâ' la pola. Bhender? Ghulâ ta' Maaf, ghulâ ta' adhâr-bhendhârraghi rèng ngèco'. Ta' adhâr-bhendhârraghi, sala ghuru. Haram ghuru ngèco'. Kèng dhâng-kadhâng mon kapèpèt. Ghânèka kapèpèt dhâng-kadhâng ghânèka. Binè ngaranyam malolo. Bhender. Mangkana ghulâ adu'a nga' nèka ka'dinto mellè aman. Dhâddhi mon è ka'dinto panèka orèng la lancar rejhekkèna kabbhi, aman kabâdâ'ân. Ai. Ma' cengngeng, Mbak. Èngghi, kan? Nèka mon lancar rejhekkèna, ghâmpang rejhekkèna, pas sampèyan bâlânjhâ neggu', aman kabâdâ'ân. Betul? Langkah satu-satunya begitu. Mangkèn bukka'a lapangan pekerjaan baru, kan? Dhâddhiyâ pegawai. Huh. Dhu jhâ' sogo'na rajâ'ân bân bâjârna. Bhender? Sè terro dhâddhi harus sekian, betul? Bâjârna sekian. Boh, ta' cokop, jhâ'. Usaha nanti sekian taon sè abâliyâ bhândhâ. Dâremma, sekali lagi, mandhâr bân Allah èparèngana rejhekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya'. Tèngghâl pakè ta' ngoca' bukka' pon. Nèka. Enga' nèka para rabu. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan ta' langkong, ghi. Ghulâ mator terutama ka lè'-alè' dhât-ngodâdhân. Buwâng gengsi. Gengsi ro buwâng, lakona apa bhâi torè sè pentèng halal. Ghulâ nèka bânnè pas langsung apidato nga' nèka lambâ' è Madhurâ. Apa? Alako-lakan, oh, nompa' sepèda KZR, oh. Bân binè, atong-toprotong è kanto ngangghuy dus. Ako-lakan, ajhuwâl jhâjhân sè ghân 1.500, ajhuwâl ka na'-kana' madrasah. Ijâ Nabi Muhammad ngowan embi', Ka'. Betul? "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Hadis ghânèka. Allah itu tidak pernah mengutus nabi kecuali ngowan embi'. Dhâddhi nabi, lho. Manusia paling mulia. Adâ' sè molja'an tèmbhâng Nabi Muhammad. Ngowan embi' kita masa gengsi. Mayu mon tèdungnga kana'. Apa ghâgghân dâi? Hah? Ida bagus. Todus Kè Musleh mon nèng dhisa dhibi', mangkat kalowar. Alako ka Madhurâ, ka kamma. Sè ta' peddhâng kabâlâ tatangghâna. Lako. Jhâ' dus-todus. Bânnè ghuna wirid malolo bâ'-abâ'ân nèka berlaku. Mayu, Cong. Alako, Cong. Apa polè can ghulâ kalakowan nèka nèng è Jhâbâ panèka, di luar Madhurâ nè, can ghulâ lebbi terbuka lebar. Kenapa? Tana panèka subur. Apa sènga' mon è Madhurâ nè tanana sala bâto, aèng korang. Kèng Madhurâ nèka kèng mennang barokah, Ka'. Mennang barokah èsto nèka. Mennang barokah. Dhu jhâ' tamanna palèng ghun salokkè', mon salokkè'. Kèng mennang barokah. Mon è kanto nèka aèng ajhâlân, irigasi nyaman, pas terros tombu-tombu kabbhi. La enga' compo' ghulâ sè onèng dâpa' ka compo'. È tamanna napa kassa'? Jhâ' rambutan ta' odi'. Ghulâ pernah namen pao, ora rabu dulu tabuwâ. Para èsalameddhâ bân ghulâ dulu. Adâ' tandus compo' panèka. Ghun ghi' namen sèttong ngènè, abuwâ tello' dhi ghulâ, Pak. La jârèya sè subur, ghun. Sè ghu tao lèn men-tamenan, yâ. Nyamaè waladun, bhârâng tombu, kan berarti men-tamenan. Ah, bibitnya sèra, sasongko'an. Sabâna kemma? Arowa. "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Tapi sè ghu bân-soromban, dhi, sè ghu dâ' dalil. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbi, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Tana sè subur bhâkal tombu tombuwân-tombuwân sè subur jhughân kalabân idinna Allah. Sè ta' subur, kerrèng. Arowa. Sè subur tombu, sè anu, kènè'. Anu, bibidda. Iyâ. Jagung bisi dua. Wis lah. Paham, nah? Paham? Empèyan nèka kan, jhâ' sè gengsi. Sabâ wa' lalakonè, tamenè. Bâktona bhâjâng, abhâjâng. Barokah, barokah. Kor jhâ' pas andi' cita-cita, wuh, mellèya mobil, moka, wah, tèngghi ghâllu. Mayu mangkat ka Malaysia. Sapa ngoca' jual ghânta, roh? Apa jual ghânta, yu? Lah, ongghu. Jual ghânta, yu. Ghâbây pakanna sapa, yu? Oh, mano'. Mano' rèya. Ya Allah, wa' la yoker kana'. Ma' dâ' irèng dinna'. Ampon, pokol 11. Ollè sajhâm, Lè', na'? Sudah? Iya, sudah. Ta' ada apa-apa, jhâm apa nèng bân jârèya, Pak? 2 jhâm bâri'. Engko' lè pangènep dinna'. Sèngko' ta' tako' kerrèng-perrèng rè, ko' malah. Kennèng berrit sapa sè nambhâ nengko'. Bân, aku mau pulang, yuk. Bân. Tor sehat kabbhi nè. Tor lanjhâng omor. Du'a èngghi, Kè. Sip. Empèyan bânnè MC. Wa' MC la nyoro, mana bola. Bang, mayu du'a. Sukunya di Belkut. Ya, masa wah amin sambi jungur-ngunjur. Èntètèrèn bân malaèkat la ontong. È Belkut ongghu, Pak, kana. Iyâ, yo, iyâ, yo. Ma' toro' ongghu. Padahal ghun èsinggung. Berarti mancing kok, kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka bi nuri wajhillahil 'azim, alladzi mala'a arkana 'arsyillahil 'azim, wa qamat bihi 'awalimullahil 'azim, an tusalliya 'ala maulana Muhammadin dzil qadril 'azim, wa 'ala ali nabiyillahil 'azim, bi qadri 'azamati dzatillahil 'azim, fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma fi 'ilmillahil 'azim, shalatan daimatan bi dawamillahil 'azim, ta'ziman li haqqika ya maulana ya Muhammad, ya dzal khuluqil 'azim, wa sallim 'alaihi wa 'ala alihi mitsla dzalik, wajma' bainana wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafsi, zahiran wa batinan, yaqzatan wa manaman, waj'alhu ya Rabb ruhan li dzatina min jami'il wujuh fid dunya qablal akhirati ya 'azim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa 'alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sopir ghulâ olokaghi, Ka'. Sopir bân sè noro' ka, bân kaka' olokaghi malè, malè noro' ghulâ ramah tamah. Kan èberri'na ngakan, jiyâ. Malè noro'. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.